Вайна ма харра, дуккха тайп-тайпара профессеш я наха караерзаеш. Ший кхетамга а, говзалга а хьажжа хьахоржаш саго. ХӀаьта из лоархӀаме болх боккхаш, диц де йиш яц из шийна тӀехьленна долга. Шийна а, наха а пайда бахьаш хул цхьаццаяраш. Къаьстта лорий говзал я иштта. Духхьал шийна Ӏомадеш дац саго из Ӏилма. Наьха могашал лораяр геттара бехктокхаме болх ба. Цох лаьца дувцаргда вай «Къахьегамхо» яхача программе. 8 сахьат даьлча дӀаболабу Цецнаькъан Фаридай болх. Берий педиатр йолаш къахьегаш хьайоагӀа из. Таханарча дийнахьа Пхьилекъонгий-Юрта амбулатори берашта дарба деш я из. Ӏуйре денз цунга хьежаш багӀаш хул нах. Как обычно, сай балха хьаеначул тӀехьагӀа бераш а могаш доацаш да, сай приём юкъ са, цул тӀехьагӀа сай участке болх бу аз, сай патронаж ю берашца, ноаношца, массахана тха участке лелда тхоай. ТӀаккха лорий болх хала ма бий, цкъа дале дукха лазараш да ха дезаш, фу лазар да е, цу тӀа царна дарбаш де дезий. ТӀаккха сага хала дий из болх? Лорий болх атта ба а дац, из хала да. Тахан дукха кӀезига собранно, мишта оал цох, вайна ала дий, иштта хила везаш ва лор, Дала вот любой хӀама ше хьатӀаэцача вийха кхесташ яц лор. Тахан ший де могар, гӀо-новкъостал де деза унахочун, могаш боацача берашта, ноаной хиле дукхагӀбараш, йиший хьашт кхесташ хул, царна гӀо-новкъостал де деза, уж хьаметтабоалабе, виснате. Вайна ма харра, хӀара саг ший-ший тайпа оамал йолаш ма хулий, тӀаккха хала оамал йолаш вола саг нийслой шун цига хьавена? Дера нийслу, хала оамал йолаш. ХӀанз укх наькъа уж геттара дукха болабеннаб, хьона бакъдар аьлча. Цу берел хала ноаной ба хӀанз. ХӀанз сен духьа хала хул уж? Тахан вайна иштта хоза объяснить деш дӀааьлча, дукхагӀбараш ца кхеташ хул. ТӀаккха дукха объяснить деш, объяснить даьчул тӀехьагӀа хьох ца тешаш хул, ца тешам боацаш, тӀаккха лакхахьа кӀезига жаловаться де аьнна болх. Цул тӀехьагӀа шоай харцбале кхетача юхабоагӀа, харц дар тхо аьле, иштта цхьа башха хул тха. Нах-м берригаш хала ба аьнна ала йиш мишта я. Дукха дика нах-м бий вайна, иман долаш, эздел вай лораве аьнна доаде йиш мишта я, юкъе вайнаьха вай Ӏадат. Эггара халагӀа фу хет хьона хьай балха юкъе? Эггара халагӀа, сога хаьттача, из хӀанз латтача шоайла дукха, хӀанз педиатраш чӀоагӀа дефицит ма йий вайна йодаш. ТӀаккха цох чӀоагӀа хала ба из кӀезига хилара. Тахан сай Ӏийна хьаеча, сай халат хӀама хьадӀадийха, сай обработка е кулгашта, сай унахошта принимать е отт со. Сразу же тӀаккха цул тӀехьагӀа уже сай участке йода, сай каьхаташца цхьана болх бу. Тахан сай балха хьайоалаш хана аз уйла яьр берашта хӀама сай пропустить ца деш, сай доагӀача тайпара бера дарба дар. Тахан лазар фу да хайна, сайна дарба ца, значит, дар бахса. Эггара хьалха лорий дешар дийша е никъ дӀаболабеча хана хьа мишта хетар хьона дувца вайна, эггара хьалха хьо хьаенача? Эггара хьалха хьаенача хана сона хало дар, нийсбала яр, тахан моллагӀа ва сага морге, тахан дагадоалар, вӀашта дий хьо, кара дий хьо, нийса хургдий хьо аьнна. Хийца хиннай, сона же болх баьб аз, цигара хӀанз с ноября 22-го года укхаза хьаена ва со. Температура мел я температура, мел я? 37. Кхы дукха Ӏайха хиннай? Лаза? КӀезига. КӀезига. Ага. А цу кхаь кӀира вообще лора хьатӀабаьнна хиннадий хьа? Хиннадац, да. Вай хьадийца хьакӀанат юхьа, я? Лора ханз дӀадоацар фуд хьога хаьттача? Лора ханз дӀадоацар сога хаьттача, экстренная помощь яхаш да, е тахан тхона хӀанз къаьстта амбулатори йолаш, юхе скорый хӀама яц, реанимаци. ТӀаккха тхона эггара чӀоагӀа ха дезаш дар экстренная помощь, тахан хала бер хьаштдаллача цунна оказать де. Дувца вайна экстренная помощь мишта е езаш? Экстренная помощь, ну, бер фу долаш хьачуденна хьажа ма дий из, тахан обструкци йолаш да бер, кровоизлияние долаш, ший хьажа тактика хул тха действий. Ма хоза ва хӀара саг ший даькъ ткъа а хьегаш, шийх наха пайда хьа а боалаш. Тайп-тайпара ба сага къахьегам. ЦаӀ хьоцарца, кулгашца, шонкаш яллалца болх беш вар ва. Вож ва хьаькъалца, дешар-кхетамца къахьегаш вар. Духхьал болх баьб аьнна хулий те сагах къахьегамхо? Хилац. Къахьегамхо ший ха а, низ а ца кхобеш, вахар дукха йола ха балха дӀалур ва. Цу тайпа нах йоаккх шоай балха сийле. Со балха йола уже хӀанз пхи шу да, ялх шу да, ялх да. Хьай болх дӀаболабача хана дувца мишта хетар? Сай болх чӀоагӀа беза-безаш, хоза хеташ йолаеннай со сай болх бе аьнна, деша йодача хана, тӀаккха сай балха хьаэттача хана сайна, конечно, любой сага морг чӀоагӀа волноваться деш сагото яр сона, ну, алхьамдулиллахӀ, Далла новкъосталца аьттув баьннаб. Цхьа ди хул, 30 унахо воагӀаш, хала унахой, дукха бераш хул тха дош могаш доацаш. ХӀанз латта хана дукхагӀбараш шийла кхийтта, пневмони долаш, кишечный инфекцеш, иштта хул дукха мел бараш бераш. Лорий декхарех да ший говзал хара нийсса унахошца хоза кӀаьда йистхилар. Из дика вӀаштӀехьадоал Фаридай. Цхьацца саготденна дарба лаха лораволча боагӀача нахаца мишта хила веза дувц цо дӀахо. Лори, эггара керттера хила езаш йола оамал малагӀа я, Фарида, хьога хаьттача? Эггара хила езаш кӀаьда оамал я нахаца. Нахаца дувцар кӀаьда, тахан ший бала болаш хьатӀавена веза, моллагӀа вар хьатӀавенар хьона. КӀезига цох кхийтта-кхийтта, кӀезига кӀаьда из, цун хьехам а, цун дарба а иштта хоза деза кхаьча. Саг зӀамига волча хана денз ховш хул ше мичахьа деша гӀоргва е гаргарча наха гӀо ду цу даькъе. Фаридас дувцачох, Лорий болх массаза дукха безаш хиннай из, къаьстта берашта дарба дар дезаш. ЦӀен тӀара нах а раьза болаш тӀаийцар цо харжа никъ. Тахан сай берий лорхалара чӀоагӀа доккхал ду аз, бераш зӀамига долаш хана денз дезаш, царна дарба де хоза хеташ, могаш доацаш бераш царна, иштта уйла, нигат йолаш сай болх хержа-хержа, иштта дӀаяхай со сай. ЦӀаккха дика яьнна хиннай хьо из никъ хержа? Хиннай аз дер. Хьа цӀен тӀара наха фу хет хьа балха, фу йоах цар, фу аьнна хет цар, Ӏа болх хьахержа, иштта чам ба сона аьннача хана? Са цӀен тӀара нах, именно са да-нана чӀоагӀа раьза болаш, сога дийша-дийша даьд, аз мел аьнначох сона тӀехьа болаш, новкъостал болаш хиннаб. ТӀаккха хьо йоацаш кхы цӀагӀа бий шун Лори деша-деша? Лораволаш бац тха, но медсестра йолаш я из, йоккха йиша. Гаргара нах хулий хьолча унахой болаш баьхка? Дера хул, гаргара нах баьхка, хӀанз чӀоагӀа, иштта ма дий вайна онлайн-консультацеш, хӀамаш, иштта дукха хул чӀоагӀа. МалагӀа кхыбола никъ харжа безаш хилча, малагӀа никъ харжа бар? Кхыбола никъ ца аз вообще хьежа яц со. Сай берий, бераш сайна дика хеташ, сай хоза хеташ берашта дарба де аьнна, сай деша школе яхаш хана денз уйла, нигат долаш хьаенай со. Цискнаькъан Фарида раьза я ший цхьана болх беча коллектива. Эшача новкъостий ба оагӀув хьалаца. Цхьацца хаттар эттача, цох дала жоп долаш, шоай болх безаш бола говзанчий ба уж. ХӀаьта тха аьттув баьлар цун балха новкъостаца Гатиева Седайца Фаридай къахьегамах а, оамалах а дувца. Фарида са балха новкъост я, кхоана шу доал Фарида соца цхьана болх беш йола. Фарида араяьлча се цхьа, основном цхьа се цаӀ яр со укхаза болх беш. Фарида араяьлча чӀоагӀа новкъост, балха новкъост хиннай сона Фарида. Духхьал са бар, ший бар, укх амбулатори, Плиевский амбулатори, детский мел бола болх дӀаийца. Любой болх атта, сихе, дика беш я, дика лор я, дика специалист я. Сона дика новкъост я, наха дика лор я, берашта, массадолча укх Плиеве бахача наха новкъост я, дика хьожаш я, дика кхеташ я. ТӀаккха къонача специалисташка фу аргдар? Къонача специалисташка аргдар аз: шоай болх беза а беза, шоашта из Дала беннарг ха а ховш, лоархӀа а лоархӀаш, дика ба а бе. Фарида. Фарида дика работник я, чӀоагӀа ответственный. Цунна возложить яь обязанность. Любой сага хьо цунна дӀатӀайоде, чӀоагӀа гӀулакхаца. Лораш чӀоагӀа дика хила беза, отношенеш дика хила еза. Тем более она работает с детьми, берашца балха еза. ЧӀоагӀа внимательный я, къамаьл дац, работник дика я. А тӀаккха Ӏалвен Лида, хьабаьхка унахой мишта хила беза? Дукха Дукха унахой хул дарбанче хьаухаш, шоай аргӀа хьакхачарга хьежаш. Фаридас салаӀа йиш йолаш яц, тхо а хилар цун болх зувш, цул совгӀа кӀезига дакъа а лаьцар оаха цу атта боацача балха. Фарида, аз кӀезига дакъа лаьцаш бакъахьа да шун балха юкъе, фу де деза аз эггара хьалха? Дакъа лаца хьо йоале, тхона эггара хьалха халат хьатоха деза тхо царна. Халат хьатӀаихе, хьайта иштта обработка е, тӀаккха аз тоху. Дика да шун. Лоро болх мишта ба хов дарба деча унахошка хаьттача. Укхаза гучадоал лор мишта да, хьежаш багӀача наха цхьацца дувц раьза болаш а, боацаш а. Иштта дарбанче хьаена йола Шибилнаькъан Хадица хилар тха къамаьл. Цо дийцар Фарида йолча ший еча мишта тӀаэц. Ялахьи, из Фарида, бакъдар аьлча, дика педиатр ма йий тха, дика лор ма йий тха из. Ала хӀама дац. Наоборот, тхога хьожа-хьожаш, тхо лоархӀа-лоархӀаш, укхаза амбулаторе со кхывар хьавеча, дика хьож тхога. Массадола каьхаташ хьожа-хьожаш орцагӀа бола. Со се дукха лийна-лийна укх больницашка, цӀендаьнна лийнай, хӀанз а гаьна лел, се могаш йоацаш лийнай. Бакъдар аьлча, агӀара ала хӀама дац. Цу Фаридайх дац, агӀара а дац. Наоборот, тхога дика иштта ца хьожий. Дала сагӀа долда ахар, Даьла раьза хилва ахар, Везан Даьла, тхога иштта хоза хьожаш а, хоза латташ а. А хьога хаьттача, унахошца лор мишта хила веза? Унахошца лор кӀаьда хила веза, дика хила веза, нежный, мишта аргда хьога из, эздий, ну, бакъдар аьлча, унахошта аз ераш хьабоалабича, хӀанз аз сай унахой воалабича, са унахошка ераш дика хьежаб, ала хӀама дац. ХӀанз а гиъги каьхаташ кийчдеш йола, даггара соцане, из эш, вож эш, цига гӀо, укхаза гӀо яхаш, са каьхаташ вӀаштӀехьа доахаш боахк, даггара хьожаш ба-кх ераш сога. АгӀарах футтарца аьлча, ала хӀама долаш яц сайга. А хье каст-каста яь езаш хулий хьа? Се каст-каста яь езаш хул. ХӀана аьлча, со се могаш йоацаш я, йиӀиг могаш йоацаш я, цӀен-да могаш воацаш кхеставаьв. Каст-каста, цул чу дукха укхаза хӀама дий хьо аьнна хеташ я-кх со. Бакъдар аьлча, Даьла раьза хилва ахар, Дала сагӀа долда ахар. Иштта тхога хьожаш, тхо лоархӀаш, тхо мо дале а, хӀаьта дика хьож тхога ераш. МоллагӀа болх беш вола саг цхьа ха яьлча квалификаци лакхъе езаш хул. Лорий балха юкъе хиланза дӀадоаца дакъа да из. Шоаш цига фу ду дийцар Фаридас. ХӀара тхай пхи шу мел дола переход квалификаци ма йий тха. Цу дошке хӀара пхи шу мел дола уже паспорт. ХӀара пхи шу. ТӀаккха пайда хьабоалаш йий из? Езаш яц? Е яр хӀана яц из езаш, особенно практика чӀоагӀа езаш ма хулий, лор сога хаьттача массахана даим дешаш, практика латташ, шоайла дикагӀа хулаш профессор дукха шоашца цхьана массахана на связи иштта хила везаш ва. Фарида, лорех кхераш нах ма хулий вайна? Тахан иштта мо нах хилар тхайна, дӀаоал оаха царга тхай, царна зе, зулам ца е тохкарга, царна дарба де тохкарга, бер иштта цхьан тайпара успокоить е хьож тхай могар доах. Хьона хетар, зӀамига волча хана денз саг лорех кхераш хӀана хул? Тахан лорех кхера цӀагӀа дукхачар ноаноша, оаха марха дохаб хьона аьле, иштта Ӏеха ма бой бераш, цу духьа дукха хетар, иштта кхераш ба-кх уж лорашта. Лора хьалхашка нийслуш йола эггара йоккха хало я унахо дарба де кӀезига тӀехьаваьнна хилар. Е лор волча кхачалехьа цо ше цхьацца нийса доаца дарба даь хилар. Бакъда, ханнахьа е тӀехьаваьнна вена вале а, цун гӀулакх дика хургхилар тешам бала безаш ва аьнна хет программа турпалхочоа дика вола лор. Иштта цул тӀехьабаьхка унахой хулий хьона? Даьра хул, уж мо бараш вай геттара дукха хул, бакъдар аьлча, тахан вай Насри иштта вӀаштӀехьадала цӀагӀара хьа а болаш, шоай цӀагӀара лечени еш, дарбаш деш, иштта хӀама хул цар, тӀаккха бераш запустить бе хала болаш хул бераш. Дарбанче лораш болча ца а боагӀаш, унахой шоай цӀагӀа дарба деш хилар мишта хет? Нийса дий из? Нийса дий из аьнна ма аргдац аз, тахан обязательно лорага дӀахьокха веза, тахан цун осложнени хӀама лой, тахан цох боккха бала ма хулий массанена. Мел каст даха везаш ва саг лораволча? Каст аьнна бераш шоай по приказу 514 шоай профосмотраш ма йий, шоай профосмотрашка хьажа, до года бераш, маша ден хьажа да тха бераш царна. Дикача лора куц да цо шийла дукхагӀа болх баь боккхача говзанчашкара пайда эцар. Духхьал шоашта ховчох тийша хила аргӀа яц цар, хӀана аьлча моллагӀа болх эргабоалаш ба. Заманца гӀа боахаш хила веза моллагӀа вола къахьегамхо. Хьона тахан нийсъенна хало хьол боккхагӀа бола лораш чакхбаьнна хила тарлу. Иштта хеттар, довзар, тохкар — из ва сийлахь лор. Фу да шо бакъахьа да ца ховш, мотт нийсъенна хиннай? Хиннай. Сай из нийсъелча, аз сай новкъостий орца боахашта, фуд мел тӀа хьаала сога аьле, мишта дича бакъахьа да аз, дикагӀа да аз аьнна, тахан боккхагӀчунга из дикагӀа ма хой из, деза. ТӀаккха хьо хьай, хулий хьай болх дӀа-хьа телаш къонача специалисташта? Я хул. Дукха хьатӀаухий хьо йолча хатта аьнна? Дукха хьатӀаух, иштта хӀанз тхоца араяьнна, тхоца дийша яьнна араяьнна, цунна гӀо новкъостал ду оаха, тхоай могар ду оаха. Цхьацца моттигаш хул вайна цӀагӀара дас, нанас, дезалхо низагӀа деша оттаваь. Цар кхетаде деза, саг ше тӀакхувш воаца говзалах, дешарах цо пайда бергбоацилга. Ше харжа беза цо шийна гаргагӀа бола никъ, къаьстта лорий дешар, хӀана аьлча наьха унахцӀено лораяр геттара бехктокхаме гӀулакх да, цига гӀалат вала йиш яц.